Namai du, Hera ka'nggiabe ziegene peting yibe anui hang peibe luigum ze anui ndaigum ze kellum ra lau kacheube pa ’ndu pa kenabe anui heki keu ’nsam dai ke lei. ’Nzinai ge anui Tingwang kellum gene anui hangge model kellum rabe chiam petak ketei dibe gum ze, ketuabe, Hera dage pei gu kaibe, ka'nnangbe kiebe, zai kelunbe lube, Hera gu zu gaibe ge ngeu gaibe, zai Hera ne rei gaibe ge ngeu gaibe benai ketuabe ne, hengeutewbe ne puibe, aize kakellumbe gu pesinperin tatkeu rabe ze, Tingwang kellum gene du ketei lu de lei. Namai â ne, mâ kedabe, kakellumbe ramme pezat ’ngkai, pelane mak leu du ’ngkai ze anui hekat-kat ze, kelobi ze heki keu ke lei. Railangbe ge, prayer of thanksgiving, ketuabe kakellumbe. Hera ne ne kau tew ai bei mei kacheube ze, ning lu ze, kethai lu ze, ning tau lu ze, Tingwang zu ketuabe peibe. Bible ne anui du keteibe zane, Keraibe Thessalonica peruak 5 gu pedum 18 ge, acheu ketei lei. Give thanks in all circumstances. Mâ leine ge, chia mâ leine ge, pehî leine ge kacheube ze, nang ra bambe leu du Tingwang zu tuâ rabe la lei kacheube riâ kau lei. Nang hangge wangchang lakbe bam leu du nang Tingwang zu tuâ rabe ’nchui a la rei lei, se kau lei chize. Chine, Tingwang zu ketuabe kellum rabe zane, anui sau mak ze kellum bam ra lei kacheube ze, aige Hera sam gene rangbe ne anui ngau lei. Jisu lei ze, pa tâ ning dau lakbe tew mak bu suage, pe peu dage ketuabe pei gu kai ze pa kakellum lei. Chine, ndaigum tak tew ze kellum ra lau na, Hera kibe ning tau ge ze pechu tuâkeu ke lei, zai anui pechu ketuabe ze, mâ leine ziene tuâkeu de lei, seu mak ze, pa ’nchui, pe kie ’nchi chiak ze, namai tingmik yibe hang ziegene, tingnaimik yibe hang ziegene, zai a pum yibe ziegene, a kidungbe, haimena yi bambe ziegene, zai pa ne reibeibe ziegene, pe ziegene seu rabe pelane lamui de lei. Chize ning ai zene tuâ ra hang seikam lak tibe bam de lei. Chipau ziegene, Hera du ketuabe, aize anui poi ke lei kacheube ze, ketuabe gu kellum hangge chize rang lei. Pakenabe ge prayer of worship, adoration. Hera pa tâtewchibe kareziebe ze ning tau lu ze anui Hera du tuâ ze kellumbe, chipau ze du anui tew ra hangge kanang lei. Bible ne anui du keteibe zane, anui peu, tinggîm bam bamme peu nang zi pei ’nchi lau seu lei. Nang zi pei ’nchi lau seu ba, a ringting ge nang zi ze ’nchi chiak ze, nang zi kuai bui ze bam ra hangge a ringting i lung gu lei, i nang chu tuâ bam gu lei, nang kaherabe kareziebe ze i hengeutew bam gu lei. Hera gu tâtewchibe, ka'nchibe, zai ’nnum tew buibe, katelingbe, katimsangbe, pe zi ge ze, i Hera pengêudibe kehungme nai ka'nggiabe ne phuibe zi ge ze i tuâ bam gu lei, seu ze, chipau gu kellum, ketuabe kellum aize anui kellum ra lei. Pakechumbe ge prayer of repentance and confession. Mi mau ’ndu patbe, zai helung kahelibe gu kellum ze du anui kellum ra nang lei. Helung helibe kellum ze, i kemaube tew di de lei, i chî ze tew di de lei, i chî mak ze du Hera suage mau dibe du bam de lei kacheube ze, anai â ne anai tew mau lu zu chi kau mak za. Kechîngme ne rang ze, lim â ne pa ne, pa ndaigum lim mei ba pa pelai kai a lim la de lei gene, pa pelim ngau i mei ngau sia mei chi mak lei se gume. Anai ndaigum lim lu, lim, Hera suage lim bam mei be chi ta de lei, nai kau tew bam mei chi ta de lei. Chiziegene Hera ne anai du ’ngking gai ra, zai anai dage kelunbe ze Hera ne ngaube peu ne pie bam peu ne lun ra hangge kie ra nang lei. Anui ne anui gu hemui ’ndu ze, pe dage kelunbe kie di zai ne, pa ne anui gu hemui lun ra hangge, pelung kesang ze pa ’nnum tew buibe ziemmena hangkat chang ze lamui lei seu ze, Keraibe John peruak 1 gu pedum 9 ge Bible ne anui hangge rang lei. David ne lei ze, pa hemui lube changge, pelung kakesangbe ne pelung leine ne pa pe mau kie lei. Pa gu hemui ze ’ndu pat lei. Pa gu hemui ’ndu pat pe luage, pe leine, a hemui leine, tew mau dibe leine, aseu mak lei. Kane, kat, kat, kat ze, ’nchi chiak ze pa pe gu hemui ’ndu pat lei. Anui hemui ’ndu de zene, ’ndu pat ra hang ngau raube hemui ram du bam ze rei ’mbai lu. Hemui leine hang ziene, tat tibe leine hang ziene, pau leine hang ziene. Ane, thank you for everything. Mâ leine ziene tuâkeu de heube lei anui dage pat pat lei. Chize, ane Tingwang ane ’nchâ mak lei seube du anui zie ke lei. Milung tiaria ’nchi chiak ze, ane, nang gu hemui ze kat, kat, kat ze, kupat ze, Tingwang dagene tew ’nchi zene, nang dage ranchi kakesangbe ze, chigene wang gu lei. Pa medaibe ge prayer of supplication. Miramme hang du, mi hang du, seu ze, ka'nnangbe, supplication ze, miram hang seu ze, mi hang seu ra da. Mi hang ka'nnangbe hangge, Tingwang dage kiebe. Aize du anui tew ra nang lei. Dene mi dage, mi hang ka'nnangbe kie zene, Hera dage ka'ngabe, mi ranchi hang kie ra. Zai Hera ne ’nsang ai ra, ’ngkuk ai ra hangge, Hera dage pau ai ra. zai Hera gu kaningchingbe chi kamibe ze lu ra hangge anui kie ra lei. Kane anui a kie zene, hingnam mai lau, hingnam mai lau, pei lau, pei lau, pei lau, pei lau, runne. Kui kakelui kau, napoine besuitew mak ne puipeu dage, lu rabe chî mak, lu mak rabe chî mak, kui kakelui ge tie, peihim chang lau ga hap ge kandiebe gum ze, anui kakellumbe ge chigumbe gu tak tew di de lei. Kane, nang hang kanangbe, zai nang chu ngai rabe, nang ran pei nchi rabe. Pei hereube dau se lau, anui kellum lei. Hereube dau lu du i sam ngam ra pumchi pei lau ge kellum mak lei. Nang ne a hang pampui pei lau ze kellum lu tew ma bam lei. Pei lau kellum lu ze anui du nran ze milai kai ze tew ra lei. Chipau lungsui ga, kethai mak, hingrap mak, kellum mai de lei runne ntau kau ra kakabe gu tak ge bam de lei. Chize hename besuitew mak ne puipeu dage mâ kie ze, pe puipeu ne pei rabe, pei mak rabe chî lu pei mak gum ze, anui dage chigum bam di dege, anui kie mau di dege, anui da ngau mak ke lei sine. Anui dage mâ kanang hang lu ra hang kie lei zene, chigum ze anui panchui pe kie chi ze, nchi chiak ze anui kie ra lei. Bible ne anui du ketebe ze, Matthew peruak 7 gu, pedum 7 ge, aseu rang lei, kie lau na hang peu lei. Kie lau peu lei zene, mâ leine, nzinai ge rang di gum ze, petrol sa ku de leibe sia ra chika lu sak lau seu mak ku lei nang na du. Chigum ze Hera lei ze, pethâu makbe chika zane, tew lau, sak lau, tew lau seu mak ku lei. Tai seu mak ku lei. Chibe ziegene Bible Matthew 6 gu pedum 11 ge Tingwang kellum ge rang ze, Give us this day our daily bread. Anui hangge tona insang nang ge tew ra sak ra kebuibe nang ne pei ge lau seu ze, chize kiebe de lei ni. Kebuibe, seube ge la de lei ni. Mâ him, mâ nzu makbe, mâ tewsua makbe, kebuibe, aseu dibe ge. Chize Tingwang ne luneibe. Anui hang kellum dezaine. Anui lunei, anai hang kanangbe perei lu ra hang du kie si kau. Aine pei mak rabe nchui du peihim chang lau kie kau. Peibe de ga lung dai dau la ka lu a lu a. Chigum ramme ze anui dage bam lei. Zene, daigum tak tew ze anui kellum ra lau na, anui gu kanangbe ze, Hera suage ndu kelang ze anui pau pat kai ra lei. Zai anui keneibe gene, pa ning Hera ne chu na kau kaningbe ze, Hera ne luneibe. Telung ge, sia rabe, deu zie tew rabe, nta ku ge, teruang ge gai de rabe hangge kie mak ze. Deu sang hangge kie lau se, ku lei Hera ning ge kie lau se. Aseu ze kie ra lei. Pa mengeube ge, prayer of intercessory, miramme hangge kakellumbe. Miramme hang kakellumbe ze, Tingwang suage, miramme kelei ge wangsap kaibe. Miramme kelei hangge, nra la lei seube de ze kanramme hangge anui kellumbe ze si miramme hang kakellumbe de lei. Chize miramme hang kakellumbe seube ze keraibe Timothy peruak 2 gu pedum 1 gene Bible ne anui du rang ai ze, I nangnui zu kia mai lei, seu lei. Nangnui hangkatne hangkat hangge, zai ziemmena leine hangge, kekie tew ze bam lau, kellum mai ze bam lau, seu lei. Chize kat-kat hangge pumchi ngai ra. Nang kellum mai la de leibe chî ma bam lau bui lei kane nang kellum mai bambe ziegene hangkat hangge I bam gu de lei. Chi nang kellum ra ngarau hangga dibe luge hingnam ze pe dage wangchang ta di de lei. Chine nang ne ngarau dibe lu, I ne ngarau dibe luge, miramme hingnam lu rabe dui kang, lu tau ma la de lei seube du anui zie ke lei. Jisu ne pa kenieme dui hangge kakellum lei. Chigum ze namai anui lei ze Jisu gum ze, misimi kiname mi kehungme, zai chau chaume hangge, ziemmename ram hangge anui kellum ra hangge chang lei. Zai, daigum ze kellum ra lau na, mention the name. Penui zi ku pa kai lau. Penui zi ku kia ze, kellum mai lau. Pa ne, tewkanringbe ringbam pe dage kannang kau zina zina, tewkanringbe ze pe dage ringbam ze pei pe dage, peichi a lau ze anui kellum mai ra lei. Healing tew ra hang, tewmi ra hang kannang kau zina, pechu healing tew lau, pe zi ku lu ze, Hera gu healing ze, pe peireige chau lang ai ra lei, mpau ai ra lei. Zai, peranchi kannang kau, zai Hera ne rei ra hangge kannang kau zina dina, Hera gau nang ne azang du, azang du, azang du, azang du, seu ra hangge kannang kau lei. Chize, anui ane, zangdui leine hang, pu leine hang, ebe ze, mâ tew seu kelabe ta. Hangsame ne, pa gum sang gum rang ze. Tingchu zei lu chu lu ne, mai tew sa karap leine hang lei kellum mai lu na, kellum dai, kellum dai mak lei dau de lau se lei. Kellum dai, kellum dai be ze, tew'nchi ra hang runne kellum bambe ge nang kellum li lak pat ti kau. Asei mak lei. Kane, nang ze Tingwang zu ketuabe kellum, kellum dai, kellum dai bam ku lei. Tingwang zu tuakeu ai bam ku lei, kellum bam ze. Kane anui ane, tuakeu ai ba ngai ne, tew'nchi ra hang runne kellum mai, kellum mai, kellum mai, kellum mai na, teleume ram le tew'nchi mak bei mei seu le ning kedaibe ku lei. Chine anui dage mâ kakellumbe ze, panchui pe kie ’nchi chak ra hangge kanang de lei. Miram hang kellum rabe zu pedeu di lei kaseube ze, anui sie ke lei. Pa serukbe ge, prayer of surrender. Hera dage miringting peipat kaibe kellum. Aize du anui kellum ra lei. Yielding your faith, plans and desires to God. Nang ne keneibe zai nang kaningbe, nang kaheguibe, Tingwang hangge tew neibe ze Tingwang dage anui peigu kai ra lei. Bible ne anui du rang ze Luk 22 gu pedum 42 gene rang ze, Tingwang Jisu ne kakellum luge, I kaningbe mak ze, nang kaningbe pei tew lau, seu ze kakellum lei. Chize Tingwang dage surrender tewbe gu kakellumbe de lei. I ne ningbe mak ze, nang ne nang sui tew lau, nang kaningbe i langbe ze tew lau, seu ze, Tingwang dage pei gu de ze kakellumbe ze. Chize, Tingwang dage surrender tew ze pei gu kaibe kakellum de lei. Zai, nang pum ze ’nring kela tew ze pei lau. Tingwang hangge, Hera hangge luaibe pei kela pei chang lau, seu ze, Rom peruak 12 gu pedum 1 gene du rang lei. Chize ane, a ringting ze nang sui tew lau, I ze nang gu de lei. Nang ze a wangpeu de lei, seu ze, Hera dage mipum peipat kai ngambe, chipau du ze ’nring kela peibe seu kau lei. Nang dagum tak tew ze kellum ra lau na, nang tingchu chu ne nang gu tingnai mipui ze Hera dage pei gu kai lau. Nang ne kaningbe, nang tew ra hangge chat kaibe lei ze Hera dage pei gu kai lau. Zai, Hera ne kaningbe pei tew lau. I kaningbe peireige nang kaningbe ne I ’ntewbe ze pei tew phui di lau ze peipat kai ra lei. Ne, pa senabe ge, prayer of spiritual warfare. Herui ge, herasiabe du ’nggi ngam rabe gu kakellumbe. Aize du anui kellum ra lei. Herasiabe, zai, Satan pa ’nning kesiabe peu ne, ’ndaikau kau mei tew ze, ’nggi wang bam ramme du ze, anui ’nggi ra hangge, ’nggi ngam ra hangge, Hera dagene pumchi kie lei. Zai pumchi kiebe luge, Hera ne anui du kaibe ze, Ephesi peruak 6 gu pedum 10 gene 18 ge, nang gu herei puâ, herei kene ze ka'nchang siak lu ze bam lau seu lei. Herei kene gu lam I explain tew dai ngam lak ka, pehî ga da. Chine, herei puâ ze ka'nchang lu lau. Ka'nchang lu ze, James 4 gu 7 gene rang dai ze, herasiabe du keli lau. Herei puâ ka'nchang lu, herasiabe du keli lau na, Hera sam ne, Hera luilung tak hibe ne, tesie tatbe ne, Hera ngeudibe ne, nang dage phuiting lu ze, Hera ziegene, Jisu ziegene, nang ze samsapat kai lau, nang ’ndupat kai lau, dezaine, herasiabe nang dane tat tew lei, chine nang herei ngam gu lei seu lei. Herui herei tewbe ge chize kanang lei. Dagum kellum ra lau na, declare God's word. Hera sam aize nang ’ndupat ra lei. ’Nzenai ge lei rang de lei, kellum bam leu stu, Hera sam kie aize anui tei ai mak tina. Hera sam kie gu ngam ze anui tei teri ai mak tina. Kellum bambe runne du peranchi pe ngam lakbe. Tewphui ngam lakbe. Tewphui leu stu peting tei sang ze tewphui wangbe. Zai pengam gabe bam lei. Chine pengam peranchi pa ku lei na, Hera sam gu kareziebe aize nang sing de lei seube ze anui chi ke lei. Meranchi rang du kellum ke lei, Hera ne meranchi tew ’nchi rang du kellum ke lei, Hera ne mipum tew ’nchi ra, zai Hera ne mi kelei ge sap kai ra du kellum ke lei. Tewlube Hera sam gene, Exodus peruak 23 gu pedum 20 gene 25 ge pi keu zene. Nang ne sam zai ze, a tesie tat ze, I rangbe leine nang pheu bam di na, nang teureime du I ne a teurei chang du lei. Nang chu kanggibe du I ne ’nggi du lei, I ne sapda du lei, ’nchi chiak la da sui. Acheu na, herei puâ kai kansangbe ze pe sam kanzaibe du rang lei. Hera tegui lui ze lungbe du rang lei. Acheu dizai na anai dage herei puâ ’nsang la lei, anai kelei pa ne ’nggi di du lei. Chi hang ziegene, Hera dage ringting pei gu kai ze anui lung wang ra chang lei. Pa tesetbe ge prayer of faith. Keneibe ’ndupatbe gu kakellumbe, aize du anui nang lei. Mi ringting, mi kau runne mi ringting reige, anui Hera dage mi ’nnum ai lube, zai Hera gu samria ge ’nnum tew lube, Hera dage ngeu ai lube, nei ai lube ze, anui ’ndupat ra hang nang lei. Bible ne rang lei, Joel peruak 3 gu pedum 10 ge rang lei. Let the weak say, "I am strong." Kansunme kahemuime ram ze, Jisu du lu ai lube ziegene, I a ranchi kau lei, cheu ze, Jisu ziegene, cross ngam gene, Jisu zi ngam gene, I a ranchi kau lei ze pei ze, ’ndupat di lau. Zai, Samrekum 18 gu 21 ge du, nang runne nang ringting peireige, nang reige, sam yibe, keringbe sam, ring rabe ram sam ramme, kareziebe ram ze, nang peireige sai lau seu lei. I Hera gu ziemmena lei. Jisu Khrista zai ne suri lube kau de lei. I ane kahingnambe hikme lei. I ane Tingwang gu lei. Hera siabe ne pengam ga lei seube ze, mi reige mi kau runne du ’ndu ra hangge chang kau lei. Chize keneibe ’ndupatbe kakellumbe si lei. Madau ga mi runne mi chu ’ndu ai mi ’ndu ai mak lau. Chize anui ’ndu ze rangbapat ze anui kellum ra lei. Declare the word over your situations. Nang dage tewneu kahereube chui lei bam gu lei. Kane ai tewneu kahereube ne achu dui lak lei nui. A ringting gu kaheguangbe peu kareziebe peu ne Hera lei, Jisu lei. A ringting gu na kapat lak gu lak bamme zene achu dui ngam lak lei seu ze, Tingwang ziegene nang ku ze kellumbe luge aipau ze ’ndupat ra chang lei. Aseube luge nang dage herei dibe bam gu lei. Pa sekuibe ge, prayer of listening. Na kane anai mui ne tui bam mak ze, kangkingbe gu kekietewbe. ’Ngking ze kakellumbe, quiet prayer. Mi kuâ neu mak ze kakellumbe. Bible ne rang lei, "Be still and know that I am God." I Hera lei, nang kuâ neu mak ze, chi lu lau seu lei. Ketuabe lu 46 gu 10 ge chize rang lei. Na Hera ne anui lungge ’mpau aibe, daikau mei kaseube du, anui kakellumbe luage, mi ne toi bam runne mak ze, ning mang, aize, kellum kelu ra, memui terui ra runne ning di de lei. Chize, tau mak lei. Chine herasam ne rang luigum ze, Hera ne anui du, sam hekim sam gu ze mpau lei. Chine sam nchiak pui ze mikun ge nchiak maibe gum ze, mi dage, milung ge mpau bam gu lei. Keraibe Heguangme Leisi pedum, perok 19 gu pedum 12 ge chize ngau lei. Chine, spend time silently. Mekuaneu mak ze rim ne ze, chize rim ne ze tewbe kaseube ze, rim ne mekuaneu mak kakellumbe ai leisi kiabe lei ni. Rapeu ga, du pei lau, pau du pei lau, pau du pei lau, pau du pei lau, kellum ze. Ki, ki, Hera kuang king ai nang lak ti ti kau ni. Kellum mang a, lei sang de lei kane, Hera sam kiai mak na, Hera ne, ane du kau rang mi ma na, seu mak rei sui. Kellum lube chang, seu lei na, ai kia ra kau. Aizene Hera ne anai du mpau abe, anai chi bu kau sui. Chizu, mekuaneu mak ge, Hera kuâ kangkingbe kellum, zeube ze, a Bible kiang du rang de lei. Chine, anai ne kaningbe, anai lung ge ne kau kaning mi seube lei ze, Hera gau, a lung ge kesia ning. Zai i ne ning wangchang lak pelane bam gu lei kane, nang ne achu i kaningbe changbe tei nra lu lau ze pei ra lei. Pa kereube ge, prayer in the Spirit. Herui gene kakellumbe. Praying led by the Holy Spirit. Anai gu kakellumbe ze pei herui ka'nchibe ne, anai zu ngua tâtewbe kakellumbe chang ra. Ephesi perok 6 gu pedum 13 ge rang lei, pray in the Spirit on all occasions. Herui ne pui ze nang kellum lau. Mâ leine ge, pehî leine ge ze lei. Ena, herui ka'nchibe ne anui du kakellumbe ge kangabe ze, ndaigum tew mei seube ze, Rom perok 8 gu pedum 26 ge ngau lei. Ena ndaigum tak tew anui kellum ra na, herui ka'nchibe ne anui mui, anui samkie, anui let aize, peize, tei nrak ra. Anai ne kaningbe tuai mak ze, Hera gau nang ne ndaikau a mui ge i ngkakbe ra pe ge bam lau. A mui aleiria nang gu tinggîm nsingkang ne kela nchi gai ze, nang ne pheu gai lau, teilung gai lau. Zai nang dage kela ngaube bam zai, chi teilung lau, kane, chipau ze nang kakellumbe ze, nang dechi ne, nai nang heliabe ne tei mak ze, herui ne, Hera, herui ka'nchibe ne, nang zu teilungbe gu kakellumbe, herui ne phuibe gu kakellumbe peichang lau. Chize du rang lei. Zai 11 ge, offering prayer. Kela hangge, zai kela peipat kai ze kakellumbe. Chize railangbe ge, ketuabe ne dim su ra lei. Zai Hera ze anui hangge mâ leine peibe bam de lei seube ze ning tau ra lei. Zai kela hang kellum zene anui dage kellum mau kansuibe zene, nang ne hingnam mai beibe leine anui teiwang lu pei la de lei. Nang ne tew nchi lu ze, aize pheu gai lau. Hera heguang kedei tew ndi ra, herakiangname teime teichi ra hang hingnam mai lau. Eu lei, nzei kesang de lei chi du. Kane, kellumbe ge kellum wangchang makbe, milung neube du kesa bam rei lei. Chine, anui namai ne seu ze kellum dai zene, heraki ge bei du, ndaikau ge bei du, offering, mi ha kai ngkuaibe ge kellum dezaine, anui kellum tau ra i kantewbe. Chize, nei ze peime hangge, Tingwang nang ne hingnam mai si lau. Zai penui ne, penui lung nei ze, nchi makbe pau mak ku lei, penui lung ge nchi ze Hera hangge pei nei ze pei kau de lei. Penui lung ge kellum lu ze pei di kau de lei, chine, nchi makbe bam zai tew nchi lau se ba, nang nnum kansiabe ratoi lei chize. Peipatme ram du nnum kansiabe ratoi chang kau. Chine, aize teiwangbe ze nang ne, hingnam gai ze pheu gai lau se ra kau lei. Hingnam maibe ge tewpungpat ku lei. I ne kangkereu peibe ge a gu kangkereu ze 100 pungpat ku lei. Anai a 100 ngaube ge kangkereu pei lei kane, kangkereu peibe ze 100 pungpat dai gu lei. Chipau ze hingnam mai lau ze anui kellum ra kau lei. Peime ram du nnum sia run ne kellum mai kansuibe du, ya a lung wangchang makbe bam de lei. Ane, peipatme ram hangge hingnam pei dai lau seube lei ze kellum ra lei. Hangsame ne, peipat kaibe ze, apau kangkereu nane, 100 nane, i peibe ze, namai, i a dage wangchang lak bambe tewphui ra hang zene, i kellum lu ze Hera dage a gu kela tew ze pei ra de lei ze, teiwang ze peibe kau du la lei. Hangsame ne pesui kesangbe zene Hera du tuâ kesang lei ze bamme nane teiwang peibe kau du la lei. Hangsame ne phui niampatbe gene ze Hera ngeu dibe chang di lau ze peibe kau du la lei. Hangsame ne kedi ketie tew ra hangge lu nei ze pelung ge Hera du ngeching a lu ze kellum a lu ze kangkereu lu du peibe kau lamui lei. Hena, pa ne nang dagene kaheguibe bam ze, nang dagene pelung ge ka'nchibe, zai pe lungge ka'nnangbe bam ze, nang zu ’nzei herei ze, pe gu kela aize pei dibe, aipau heleipum aize, peize, pe bang pe bak haipat ze, perachibe ’nchikeu ze bam ra, hingnam mai be lau ze kellum mai ra i sang mak se mei. Zai aipau gu kela aize teilungme, Hera nang ne kaningbe luigum ze nang ngeudibe hangge teilung ra, hingnam mai lau, teilung ramme dage du hingnam mai lau ze anui peiku kai ze kellum ra lei. Offering hang kellumbe luage anui kellum katap, peipatme dui hang kellumbe sui ge kellum wangchang makbe. Kanrabe i ra peime du la, pesuibe zene peikau du la, kannangbe tewphui ra zene peikau du la, bamme na ne peikam ra de lei ze peibe kau du la lei. Zai i keneibe Hera dagene pedeu ra de lei ze peikau du la lei. Chize anui gu helei chang de lei, peipat kaibe ramme ze. Chi helei ze puakpat dai rabe ze, Hera ne lu ai ze, tewpung ai mak di na puakpat lak ke lei. Chibe ziegene, anui gu helei ze peize tewpung pa himchang ra. Kellum zaine, offering peibe, tew'nchi lau, hingnam mai lau, aseu sam tap kai mak ze, anui cham ra ningkeu ai ze, hangke gu condition pa ’nchui ’ndaikau mei ze, ningkeu ze anui kellum mai ra i lei ze du rang ai lei. Zai kereu kena ge, prayer for food, tew ra sa ra hang kakellumbe ge. Anui tew ra sa ra kakellum gu lei. Rapeu gau, nang ne tew ra sa ra peibe ze tuakeu sang de lei. Anui ne mimik ne ngau makbe, ’nchi makbe, lim ra bambe, gui ra bam ramme, chize tew tenai dau be, mechu tew ’nsia dau be leine nang ne tew ’nchi ai lau. Eu lei, i kesang lei chi du. I kesang lei. Adu chipau suane i kantew ba ne, railangbe Hera ne peibe zene tuakeu rei ke lei. Zai, aipau gu ketew kesak aize, nang ne pei beibe ziegene nang chu tuâ kesang lei. Kateleume penui lung kai ze teleu zun, teleume ngau lu nang chu tuâ kesang de lei. Aize anui tew lu sak lu ze herui du, hemei pum du, chîngchu si bam gu lei. Hemei ge chîngchu bam ze herui ge du chîngchu bam gu lei. Nang ne hingnam maibe takuak pei chang di lau. Tew ’nchi ai lau, kellum bam ne, na lang bau kethau ra lang ai bi run du pe dai rei kau sui. Chize, anui dage, china mature tewbe, Christian tewbe mei wang dibe, zai kat-kat tu ’nnum tewbe gu, mi ra thoi lei ze pa ra hangge kanang de lei. Chine, chau ne, teleu gai mei, kateleu, teleu me hang lei ze anui hingnam mai ke lei. Zai, chau ne, chize, tinggeu mei, tinggeube peipat kaibe zane, anui peipatbe peu zi le kua lei. Aibe leine anui hangge chai lu ze ringchu dai dibe peu, ripatbe peu, Jisu ziegene kellum de lei ze, amen, aseu de lei. Anui tew ra sak ra kakellum lau. Ana tew ra sak ra peibe Rapeu, Hera zi ze ’ndaikau ze kua lau na, Jehovah Jireh. Anui hang kanangbe peibe Rapeu ze lei. Ana Jehovah Jireh, kanangbe peibe Rapeu ziegene, hingnam mai ze kellum de lei. Acheu ra du i mak se mei. Ringbam gu kakellumbe lu du Jisu ripat kaibe peu ziegene, tew ra sak lu ripat kaipeu ziegene, tâtew ra lu ripat kaipeu ziegene, panchui, panchui ge Hera pengêudibe zi ramme tei ra hang du lamui lei. Chigumme lei ze anui tei ze kellum ra i lei seube du i rang ai de lei. Kereu kechum ge, prayer for work studies. Nang tâtew ra zai nang leisi kia ra nang tâ mengeu, dimchu ra hangge nang kakellumbe. Hera dagene kaningchingbe chi kamibe wang ra hangge kellum lau. Hera dagene pumchi bam ra hangge kellum lau. Zai nang dage, tew ze, tewchibe, tâtewchibe, kategapbe bam ra hangge du kellum lau. Zai nang tewbe leine ze peize nang kaning ze Hera kaningbe chang lau, seube ze Hera dage pei gu kai lau. Samrekum 16 gu pedum 3 gene, nang tâtew leine ze Tingwang dage pei gai lau zene, nang kaningbe ze Tingwang ne teichu ai u lei, tewphui ai u lei se ku lei. Ena, chize, anai ne kaningbe, Hera ne kaningbe, kena la de lei tâtewbe luage. Ena, anai ze Hera ning chi kam mak tibe luage, tew mau ram du mu lei. Kane chize balance, anai ne kaningbe tewdau lak tibe luage, Hera ne gum kaning mei sui seube ze, kena tei nsam ze, hang ze, Hera ne anui du zuaibe ziegene, Hera lungning chi ze, ndaikau mei seube ze, zai mira ta rabe nchui, zai tewtew ze tew li lak lei, aseu rabe nchui ge, nang kellum zun, a lu ze, i kellum mai lu da ze Hera ne chu nga u lei. Nang kai tewdau lak lu du kau tak tew mei ze, milung ge kellumbe teri ze tew bam zene, petak Hera ne mpui le kai ze pedai, pedai se ku lei. Kellum zun mak ge, pe zi ne hang kellum nang kum lak, kellum lei de, ta kai di na, anai tâtewbe ge, tewdau lakbe chui hedau lu dene, anai dage keliau ze, sau tap kera du pe ku lei. Kane keliau wang dibe luage, anai du mpau daibe ze, anai runne anai ra tuine mpau dai kau lei. Chine, nang tâtewchu ra hang, leisi kia ra hang, ne kau tew ra hang mi, nang gu tâ mak ge business dimchu ra mi, kellumbe luage, kellum zun, ze ning zun lu ze kellum lau. Chipau nang kellum zun nai dibe zene nang ranchi sang dai gu lei. Kau tew laube ze chige Hera kezau di de lei. Kereu medai ge, hename hang kakellumbe. Hename ringting yibe zene Hera du tuakeu ke lei. Zai, penui ringting ze Hera ba ge peigut kai ke lei. Zai penui pum, penui maning, zai penui gu herui, zai penui pum yibe, penui gu kaningchingbe, zai herui ge chîngchu rabe, ai leine ze, Hera gau, nang ne tei ze ’nzuakchu lau ze Hera dage peigut kai lei. Pau na point dui hingnam mai lau, pe pum yi ra pei lau, peranchi ra pei lau, leisichi ra pei lau, kedi kete tew ra pei lau. Dan, anui dage toi wangchang mak du la rei lei. Chine hename pe pum sak du pei yi lau, pa maning du yi lau, pe lung ge du herui ne pei phui lau, pe pum hang peizen ra tew nei bam bam lau, Hera gu kaningchingbe ne du phui lau, kedeirei gu kaningchingbe du pei phui lau, zai herui ge du pei chîngchu ’nsam ze bam lau. Kedeirei gut ne duine ze herui ge pa chîngchu ta ra hangge dau lak chibe ziegene, herui ge du chîngchu bam ra pei lau, seu ze ki ra lei. Zai pe kangsiame du pei hedau ai mak ra. Zai pe dage mâ yibe, luilung tak yibe ram ze pei ze heli ze bam ra. Kamakbe, pethâu makbe kang du hedau lu ze pei ’mpui tat mau mak ra hangge, nang ne ’nri di lau, rei ga lau, seu ze, hena point hangge du kelum ra nang lei. Zai tatpat rabe ’nsangne, na point du sau rabe ’nsangne, hingnam gai lau. Zai penui peireige Hera gu hingnam gaibe zu du toi ai ze bam lau. Periak Leisi peruak 6 gu pedum 24 ne 26 ge, Aaron ne tingkume gu kahingnambe ratuai chige lang mei lei. Chipau ze, nang pie mak ge chî lu ze, hename dage toi ai ze bam ra lei. Apau gu kakellumbe ze, nai kat tew lu ze ta de ra mak lei kane, nai ’nsangne, tingchua ’nsangne, tingmuî ’nsangne, aize nang Hera ziegene hename peireige kellum ai ze toi ai ze hingnam ai ze bam ra lei. Zai 15 ge, prayer for friends and others. Mi kangme zai miramme hangge kakellumbe. Bible ne rang ze James peruak 5 gu pedum 16 ge rang lei, keke hang kellum lau. Keke hang kellumbe ze, ka'nggiabe, kehungbe gu tâtew, mi tâtew chige liaibe chang de lei, seu lei. Hera mi kangme penui pum yi ra, penui kanangbe, herui ge chîngchu ra, Hera gu zu gaibe, nga gaibe, zai penui suisia kahereube, hegumme ramme leine ge pei Hera ne ngai ze, pumchi pei si bam ra. Penui lei ze, penui ranchi ze, keneibe chuk si ze bam ra. Hera dage anui kellum mai ra lei. Zai chirunne mak ze, chau, a hangge kellum la mei za, acheube lei ning tau ai lau. Mi kiduîme hang runne, a pui hang du, a peu hang du, a kina hang du, a zang hang du, zang hang du, ze tei bam di di lei anui dage. Hena, chau du nang tairimna ra suage, keke hang kellum mai bam ke lei se lau, nang kangme du lei rang ai lei. Nang sua kechîngme du lei rang ai lei, nang sua name du lei rang ai lei. Airunne mak ge, chau gu mâ ne, nang chî mak zing lei ze na hang kellum bam kau ramme lamui lei. Chime hangge du, ai, i chî mak ke lei kane, chau mi achu chime ram ne a hang kellum mai bambe ziegene i bam de lei. Hera du tuakeu lei. Pampau i zi pe zi chî kam makbe, a hang kellum mai meram hangge du Tingwang nang ne, i a hangge hingnam lu tau lube sune, i kangkeube nang gu hingnam ze, penui suigut ze, nang ne pei ze hingnam mai lau ze Hera dage du pei gu kai ra metau sing kau lei. Pesenbe ge, 16 ge, prayer of blessing, hingnambe kellum. Hera gu hingnam aize, nang runne nang reige, nang runne nang ki reige, Hera gu hingnam ze toi ai ze bam lau. Hera gu hingnam ze ndupat kai ze bam lau. Hename reige du, zai nang gu tâ bam ge du, aize, a gu tâ aize, a pau tâ bam aize, nang a lu aize, a gu mere aize, a gu khauring ramme aize, a ki aize, i Hera ziegene hingnam maibe pereige hat kai de lei. Peize Hera hingnam rapeu ne, hingnam gaibe rapeu ne, hingnam gai ze, pung sapat ze, Hera ngeudibe peichang di lau ze, nang gu reige, Rapeu gau, nang ne pau hingnam mai lau, nang ne re lau, pau lau, pau lau, heu ramme. Jisu ziegene, i hingnam mai de lei, seu ze, nang gu tâ, nang kelak, nang ngeu, nang lu reige, nang hingnam maibe du, nang runne du toi ai ze bam lau. 17 ge, anui, tingmuî zene, zei ra zene kakellumbe. Aize haimena kellum bam de lei. Chi de lei. Na kau kau kellum ra meibe du chi kam la de lei. A mang i ra pei lau, zai kechaime gum, zai zei tat ti leu se du, nang ne rei lau, seu ze, zina kime ne kakellum de lei. Eu lei nang zei tat tibe ze chaibe gum ze, bing ze mâ du chi ta de lei. Nang mâ du chi ta dibe zene kechaime gum ze, zei dibe seu ze gu de lei. Ne i ne namai kellum ra hangge rang ane ba. Nang railangbe ge tingmik i ne Hera ne nguabe zene ketuabe pau lau. Zai tat wang dibe ge nang chî makbe ge tew wang zu dibe bam zai, nang zei bing tat ti mak suage Hera dage kellumbe kie gai lau, tew nchi gai lau. Zai nang put, nang dage ning kahereube, nang lung ning ka'nchuakbe leine ze, i ning chuak bambe ze, Hera nang chu ngai dibe gene ning ka'nchuak de lei. Aize lun lau, zai pelane ze nang dage tuai de lei ze, Hera dage tuai lau. Chirun mak ze, Hera gu tie hegei tenaibe ne, achu pei ze, nguanggum bam lau ze, Hera gu ka'nchibe reiaibe ze, a reige pei bam lau ze, nang runne nang reige tuai lau. Acheu lu ze, anui, mi keneibe, zai a ringting pelane ze, zei dibe hî pelane ze, Hera nang ba ge balai lei nui. Acheu lu ze, anui kellum mai lu ze, zei ra hangge chang lei. Chine, Ketuabe Lui 31 gu pedum 5 ge, I a herui a ringting, a peu nang ba ge pei de lei, ze kum ze, anui lei ze Tingwang dage pei kak, a lu ze, zei ’ntak kai de zene, I ’ntew gu lei, seube zu rang ai lei. Zai, 18 ge, tingchua zei lu chu dai zene kakellumbe. Tingchua zei lu chu gap kai zene, zina kieme ne, I rang du rang gen sui bam da. Zina kieme ne, zei sau gap zulip chu lu ze, ’nzung ra ming kau tewme pak ta, pak tai pe ’ndua ne, mâ ge ’mpau ’ndua, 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 ’ndua. Keleu lia da ta, kellum mi kellum mak mi chi ta, zei teleu mi teleu mak mi chi ta da, pe zu ’nzun mi ’nzun mak mi chi ta da, ’nding kra. Acheu dibe ram du ki sang lam lei. Kane zei lu chu gap dezaine, Hera gu presence nang ringting ge, Hera gau, a ringting aize nang ga ba, mâ du wangchang lak tibe ziegene, naka keda dabe ramme I tew mak suage, a ringting na hangge pei lei, nang ne chu ngua lau tei lau. I ne tew rabe ta leine du nang dage pei kam mai lei. I ne tew rabe na chize I sangbe tew ra ningbe la de lei namai. Kane nang ne kaningbe ’ndaikau mei kaseube ze I tew ra pei de lei. I ne nei mak zing bam leu du, nang ne kaningbe ’nchui ga ’nchi sine lu du chu zu ai lau, ketew laube ze nang ne kaningbe ne, I langbe, a hangge gie rabe nang chibe peu daseu ze, Hera dage pei gu kai ra lei. Chine, pa kaningbe leine tew ra hangge, I a ringting pei de lei, seu ze, tingchua zei lu chu luge, anui, Hera du ketuabe nai, peipat kaibe gu kellum mai ze, tew ra hangge kanang lei. Mi tâtew rabe leine, pau du, pau du, pau du, nang ne ngua da lau. Ebe order kai ga kelu tat ti ti kau sui mei ze. Surrender tew mak ta na teilung dau la lei. 19 ge family prayer. Kelak kellum kaherobe, family worship, zai family prayer. Kelak kellum kaherobe gu program aize du anui tei ra lei. Chize kelak kellum herobe ze, a ki kelak Hera hangge ’ntui ’nrui de lei, I kesang de lei ze kellum kau mak lei. Kane anui hangke, hangkeme, Hera nai ngua hedau aibe kau lei, kelak kellumbe gu ta ze. Apau kellumbe ze, penting du tei ’nti ran su lau. Masama kellum rabe lu ne, hangke, hangke, hangke tu ledei ze, ngiam ze, rang bam dei ga, kelak kellum de, kellum de leibe ne, napoine runchut tat ti ti kau lei. Chine chigumbe ze, peting tei ’nti bam mak ze, Hera gu, zai, zina dage, mi kuâ ’ngking ze, anui kellum lu be lei mak gu suage, anui kellum ze pi tei ra. Tei ’nti mak ra lei kaseube du rang ai lei. Ene, kellum rabe hi I langbe zane, tak tew ra hang haimena ’ntau keu ’nsam kam, mai, mi kuâ pau ze tewchu ai mak gu luge, table ge ’ntau ’nsam lube lui ze, kellum kapbe ze du, pehî kesangbe ka lei. Zai, mâdau gane, kilung ge runne, langtew ki ge runne, zai, ’ntau herua bam runne, kellum ra hangge patu, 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 se ra sune. Bible verse ka kena lu du kia ra hang teisun lu ze, hename rum ge du, hename gu, zei ki ge lu du, ge lu ze kei, mâ le ne kellum kei, mâ le ne kellum kei, ze, keriu ge ze, hename rum ge lu du kellum lum buk ga lu. Chige Hera gu presence, rui ka'nchibe, bambe gu lum buk pe ze pe dage bam, bam di gu lei. I ne aige a ki ge, a runne bam la lei, a ki du di lei. A runne bam, bam lu du, a dage ze, I a runne zei ge zei, bam lu du. A leume a gu rum kedabe ge lei, zina bam, me a hang bam mi lia, ze, a pham tew la kau. Tew laube ze, a dage I ne ning taube, a dage feel tewbe ze. I zei, lu zei ’nrak chu ne, a lia du zina bam, me a pham bam, me a hang bam zeu, zeube I a lung ge, pat pat lei. Chize ’ngkau laube ze, I ne mâ du tewchibe ga lei ne, Hera ne chu ngua bam la lei, seube ze I ning tau lei. Bam zeu, a suisang, a lung tha za ringchimbe bam kau. Chize, kellumbe bam mai, kellum maibe bam ram ge chize pungwang lei nui. Chine, hename rum ge du ge lu ze, kellum mai me mai tew lau. Kellum ra de langtew kime common room me chak pa him chang ra pat tu lau, git tu lau bam mak ze. Mâdau gane. Pe bam cham cham ge kellum mai ze, miki ge kellumbe hi du tei lau. Ene, kellum rabe gu model zene, ACTS, ACTS model gene, kellumbe du, I suggest tew ne lei. Praise God for who He is, adoration, railangbe ge. Hera pa chau mei kaseube ze, peichi ra hangge, hename ram dage, ketei ra nang lei. Zai confession, I mau de lei kaseube ze, Hera suage I chi ze chi mak ze, maube bam de lei, I ane kahemuibe kau lei, i ’ntuinrui mak lei seube ze, chize Hera dage mi mâu pau aibe gu, ze du ketei ai lau. Zai ketuabe du thanksgiving, ketuabe gu kellumbe ze, Tingwang zu tuâchi bam ra lei, mâ poipoine zene, chei chine, pelane hang zene, tuâchi ze bam ra lei kaseube ze, anui kilung gene ketei chu ra nang kau lei. Ena supplication, mi hang du zai miramme hang du, kie ai ze, kellum nga ai ze bam rabe ze, kilung gene peize hename dage penim tew ra dang lei. Ena creative prayers, anui dage kakellumbe ge mi dage mâ pezat yibe pungpat lu ze, kellumbe zai heune i ’ntew lei seube, mi ki ge pungpat lu ze kakellumbe ramme du tew ra hangge, i kechung ai ni lei. Ene, mâ bung kat dung ai lu ze, heji ramme, nang ki ne kellum ai ra hangge, i kellum ai bam mu lei rang ai dime leine zi ze rapat lu ze, kaigit missionaryme zi mei, pastorme zi mei, deaconme zi mei, chau chaume zi mei, kaigit kai lu ze, nai ke, nai ke tew ze kena kechum, kena kechum mei, ke ke mei seu ze, hename ram du pei a kuaipat ze, kuaipat kaine pe zi pie lu ze, o, azang zi kuaipat lu da, mâ zang hang kakellum kei, ze, penui du ngua kellum aseube lei ze, tew du bui lei. Heube zene, kellum ra wa i wang da, i ne mâ chau du kuaipat ramme, chau hang kellum ramme, kuai u da, heube, hename dage ka'nchâbe ram lei bam kau lei. Ene, heleu lei a, kedui dui ne lei, heleu lei tew lau, kau tew laube ze, heleu aize, anui ne mimui ne tuai kam, tuai chang lak tibe, heleu gene, tew chang kau lei. Chigene hename lei ze, pesin perun tew ze, mâ yibe ketei gu ra hangge chang lei. Nalangme ge hekap kaibe ge, prayer on knees, mikuak kedung lu ze Tingwang suage kakellumbe. On knees, mikuak kedung keube kaseube zene, Tingwang hangge peikam ai dibe gu pa ’nda chang kau lei. Tingwang zu heguatewbe, hengeutewbe, zai pe dage ngeu kam mai ze, i mâ du kedabe ning hereu ta de lei, nang dage pei aibe ze de lei, seu ze, peluipui ai dibe gu pa ’nda lei, kedung keube ze. Anui dage, kellum mu de lei, seu zene, kedung pup keu ra hangge ngau raube, meria ’ngkubibe du lamui lei. Chize, eu anui dage bam de lei kane, anui lei ze, tew lu bui lei kau tew lube ze, anui lungge Hera du, luai sing lua ketuabe ne, puiting dibe luage, sak bam runne melung wangchang ta di, ’ntau bam runne melung wangchang ta di ze, kedung perum keu ze Hera suage kechei lui de ze, peipat kaibe gu luilung ze, mi dage pat ra se kulabe gu lei. Ze Daniel ne, nai kat ke, luachum, luachum pe gu kedung keu lu ze, pa Hera du tuakeu ze, kellum de lei. Chize pa tew bam ze kedeiperei gu sie ne tew dau lak ke lei seube lu stu chize ne pechu tew ’nsau ngam lak di ze, pa ne tew bam di de lei. Chigum ze namai anai lei ze, Daniel gum ze, kedung keu ze, Tingwang zu tuai rabe ziegene, hengeu tew rabe ziegene, mesuibe ne pui ze, kellum bam ra hangge, kellum sau mak ze, kellum ra hang, ya ra tuai hang ga lei, kellum tut ta lei di na, apau leine ze anai, tewpie ni ke lei. Zai Tingwang zu tua rabe ’ndaikau kau lami ze, kethai hang ke lei. Kethai zene, ta kethai pa gu de lei, kethai pa ’ngkoi zene, anai kellum rabe ’nchui du saraga bam gu de lei. Zai kellum du kellum kamlakbe lamui de lei, tua kamlakbe lamui de lei. Chidaze anui kakellumbe ringting aize, Hera ne lu neibe lei. Zai kakellumbe ringting du ze peran pei ’nchi rabe herasam aize, mi kuaneu mak ka kakellumbe hi, herasam kiabe hi, Hera ne anai du ’mpauibe kangkingbe hi ze du teiteri ke lei. Aseu run mak ze, anai kellumbe ratuai leine ge, ’nzinai rang lube dane rang dai ze, kellumbe ratuai leine ge, herasam ne samria dibe, pe gu samria, herasam apau ge nang ne samriabe luigum ze, nang ne tewpui ai lau. Keraibe Peter peram 5 gu pedum 7 ge nang ram luigum ze, nang ning kareube nang pheureu leine dage tuai lau, pelamai ning tinggeu la lei seu lei. Nang sam ne rang luigum ze, aphut ze nang dage tuai de lei nui. Aseu dibe luage, herasam gene, kareziebe pumchi pei da ze, pumchi peibe gu sambam, zai pumchi gu wangbe gu rezie, pumchi gu kareziebe, anui dage pumchi wang rabe gu kareziebe ze, tei lu ze, rangba kai di ga, letpat kai di da ga, chize wang du wangchang di, zai tâ du tatkeu di da kau lei. Kau tew laube ze, sam aize hera chang lei. Chibe ziegene, aipau sam aize tei ze, aipau sam gu ranchi gene, anui gu ranchi chang ze, anui kellum si ze bam ke lei, seube rang a lei. Seu lume, luai lume ’nteube na reige peize, Hera ne hingnam gai, zai tew'ntip kaibe pei chang di lau. Amen.